Otomati pajak onde ini bahkan kalau otomati pajak lapa ya wa manambang kanda ama ini nan itu amangku gua giriang onde karajonyo Iyalah dia ayamah indah balaki udah baru dan dua mai pagi oi den ai bukan pelak korko aganyo ba aba onyo kana kabake ampun Bati amang galene magdekor yuwo Manukin galene kan dua indah balako Bakanda onko de aku nanti pada Panganda malam malu kaya yuwo Kita kalai inde kasi pada Ini mama nama sayudan Mulai nyogala oi hati ambu sanang lamo mati pajata lata oto di kandang biala na nyubera apo nyuje yuwo aku ikan tilang tapaso manyuru sajo kalau mati pajak be auto batangai kama ila awak tempat dia hari denila maka kini dinanare sekali-kali nanakan dua ngawa basuwo hari malam nanti tu basirawa pendek beko di gigi de udah de anji yang gilo hari malam basirawa pendek beko di gigi nanakan dua de anji yang gilo Beko siang kita kajuit cenderma hitam gambar kamarudin dema di gigianmu dimana dena kadamam saya koina dari jauh rasa jauh memandang ayat apabila tahu lama cando iko kapalo kete di sabalau da sebo gadang rupun talingo ayudala di luluanyo udah basebo malam ko dalam patun ayudain nabapasan desebo sajo nan udah bau pada tidin mau udah tinggalkan Pawani ay kilo ulo, kadale piti ay
Bando Antonio siungi bondo kabaki sia minta tolong takkan lagi takkan tidur padingan masa di sabi orang marato hati di dalam badan saya orang senteng dipangangkan duduk taman di hati dah tanpa soparu anak basang ikan itu banal nasi dan malang ai mangan tuan takkan masuk dulunya pandai tabang buang bagu rau semoga dan Bapak sama yang kabar ke beninakan dan mode iku jadi upload dulu bela karajo onde no tiba-tiba jalan lagi nyonya kue bantu arang dulu kan lain tak badas terkini bangasuan nulisan doi koi dah abang masuan pulo oi malang bana onde nene bakawan onde la suak kidau samo sajo tuo hai bang Benny masuan anak kasadonyo abang ai nak tahu orang nak sabananyo di mama dendang Pak Wali bantu arang gilo ai kata orang banyak ikonyo viral juo di mama dendang tarui bantu arang gilo ai kece urang lainnya lai viral juo kece orang ayam maban kurang gilo baila sarupo jo pajaku sedang marando konda bantu arang gilo orang tak tahu joinyo ai saja sarilana nampak tu buktinya saja badendang mau ka ongka ai mangkola viral banai nyo 2 tahun ko atalai dape ayam maban liga ropa lima garoba arko doyo jadi jadi angkean pulau topi di kapalo itu lambang kebesaran malam kini hasahita hai sai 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 sui hai hai bau cai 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 tun oi apo deke cepaja anta bahas sopranan onde di bawah okanyo atau sakit tarung sakit pinggang upe iko ambo dari jambiku buna moyo Jumbo angke anak la topi udah di kapalo tibo di rumah ambo mampu langkah ai jani sangko kone adik laki ambo ai bini ambo kone Allah sabantua seh dari Arab Bang Ben baitu bana keresan semalam ko kadale acoy aya manyo sangko jilbab ma awak dek dibuang dan bakal kai dia pakai asoy daripada pakai jilbab kalau pakai jilbab juga terbagai tu kawannya lu parang isan lati Arab nana pistolnya nana kandung mah nana siang mana rasa bui ma naka padang ya ma aku karapel kurang menghadiah mende makan lengkap bui ma kurang jo pistol na deri na jo karapel
pistol tapi pelurunya indah ado. Lai bakawan onde tapi ala error Nyo jali ajawi nampak wati Indah kawan sajo kini nan error jauh dah bagai tabau error kasadonyo. Onde dek laki na kapatang nyawaknya teror Nyo sangko awak onde menjadi hubungan cinta Ai saja udah alakan teror pati we againa ndak masuk aja. Ayah dia minta ada tadi kopi telur Alama jadi raga-raga Ai manga kini ndak apa minum kopi telur ada babuang-buang sajo kini tu jadinya. Tanya enak ala dapik cano opor ala tinggal saja ane lampu foto amu Mangko dene pilih kini balampu obor iyo sabana tarang cahayonyo. indah datang tu oi kadang sabui kok nanti lai om sekolah gitu Mangko den pilih ayu dagai lampu obor delai sangai tarang abana tu cahayonyo. ala jale rusak mak motor-motor mak ela bikin bagai nanti giginya Jale tanah rusak motor-motor ai manga platina ai nana digilinyo ai ala dina bawa bang beni ko ka dokter onde kece dokter indah adolai upenyo. kok indah ado ada ubek lah dek dokter mereka sunayang cari ke ubeknya Ndak ado daging atapa sumakan ajo telur dek binti sakete sajo dia gianyo. oi telur murah tapi banyak gizinya oh dimakan sampai nama sakit ikan balo Di mana pulau talat tak banyak gizinya dimakan salapi bangka di buenyo. oi makan salah pihak banyak gizi dalam bo itu monane mak ala sama lambo dan nanti gini ade dia salah baca bego de pak wani dak nyuagi honor gitu Nyampang falon narain dak dia kia Pak Wali tapaso dituri anak Pak Wali ke rumahnya. Kotonai derang de pak wani punya bini oh ya kui saja awak ya sabana cinta Ai reson kareson dangala kini ai cali Pak Wali lai satu galak tulo. oh ya ganji onde barang lewati ta panggang kas jawa soini bungkuyo Kainda baju sajo nana babung kui jo asoy ai jota sebagai ladi bungkui kasadonyo. oi kadang tau onde kakarum masiroi oi nampak tambaro onde madam cik matunyo Mangakini karena yati pulau kasiroy lajale siroy balaki turangyo. indah lah tentu lihat dia enak ada sebuah sakit kapal